ஜெய் ஸ்ரீ மாதாஜி. காலை வணக்கம். நாம் அனைவரும் அன்னையை மிகுந்த பணிவுடனும் பக்தியுடனும் வணங்கி கவனத்தை சகஸ்ராராவில் வைத்து குண்டலினி எழுப்பி கூட்டாக பந்தனிட்டுக் கொள்ளலாம். மெதுவாக நமது கவனத்தை நமது இதயத்திற்கு கொண்டு வருவோம். நமது வலது கையை இடது இதயத்தில் வைத்து இன்றைய தியானத்திற்கு நாம் அன்னையிடம் பிரார்த்தனை செய்யலாம். தாயே, தயவு செய்து தாங்கள் எங்களின் இதயத்திற்குள் வாருங்கள். தங்களின் வருகையால் எங்களின் இதயம் தூய்மையடைந்துள்ளதம்மா. தாயே, முழுமையான பயபக்தியுடனும் முழு கவனத்துடனும் விருப்பத்துடனும் தங்களை நாங்கள் வணங்குகிறோம். எங்களை அனைத்து சிரமங்களிலிருந்தும் கடந்து எங்களின் ஆன்மீக வாழ்க்கையின் மிக முக்கிய தருணமான இறைவனோடு இணைகின்ற அந்த நிலையை எங்களுக்கு தயவு செய்து தந்தருளுங்களம்மா. தாயே, எங்களுக்கு பாகுபாடு அறியும் திறனை தருகின்ற தாங்கள் தூய அறிவின் மூலமாக எங்களின் செயல்களையும் புரிய வைக்கிறீர்கள். தாயே, நாங்கள் தங்களிடமிருந்து பெறுகின்ற அந்த தூய அறிவையும் தூய அன்பையும் மற்ற அனைவருக்கும் கொண்டு செல்லக்கூடிய கருவிகளாக இருக்க தயவு செய்து எங்களை வலுப்படுத்துங்களம்மா. தாயே, எங்களுக்கான இன்றைய இந்த காலை நேர கூட்டு தியானத்தை தாங்களே வழி நடத்தி செல்லுங்கள். நாங்கள் தியானம் செய்வதற்கு தயவு செய்து அனுமதி தாருங்கள். மெதுவாக நமது கவனத்தை சகஸ்ராராவில் வைத்து 3 மகா மந்திரங்களையும் மற்றும் ஸ்ரீ கணேச மந்திரத்தையும் கூறுவோம். त्वमेव साक्षात् श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुण्डलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात्
नमो नमः। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री कल्की साक्षात् श्री सहस्रार स्वामिनी मोक्षप्रदायिनी माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। श्री गणेश मंत्र। ॐ त्वमेव साक्षात् श्री गणेश साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। மெதுவாக நமது இரு கைகளையும் பூமி தாயின் மீது வைத்து கவனத்தை 2 கைகளிலும் சகஸ்ராராவிலும் வைத்திருப்போம். தாயே, தாங்களே ஸ்ரீ ஆதி பூமி தேவியாவீர். தயவு செய்து எங்களின் பாதங்கள் தங்கள் மீது படுவதற்காக எங்களை மன்னிப்பீர்களாக. தாயே, எங்களின் ஆன்மீக வளர்ச்சிக்கு எங்களுக்குள் தடைகளாக இருக்கின்ற அனைத்து விதமான உபாதைகளையும் எதிர்மறைகளையும் தோஷங்களையும் தயவு செய்து பூமி மார்க்கமாக ஈர்த்து கொள்ளுங்கள். தாயே, எங்களுக்குள் இருக்கின்ற மாயைகளையும் சமநிலையற்ற தன்மைகளையும் அகற்றிவிடுங்கள். தங்கள் மார்க்கமாக நீங்கள் எங்களுக்குள் இருக்கின்ற மனித குணத்தின் அசுர குணங்கள் அனைத்தையும் ஈர்த்து கொள்ளுங்கள் அம்மா. நாங்கள் தூய ஆத்மாவாக பிரதிபலிக்க கூடியவர்களாக இருக்க தாங்களே எங்களை ஆசிர்வதிக்க வேண்டும். தாயே, நாங்கள் எப்பொழுதும் சமநிலையில் இருப்பதற்கும் இந்த மகா யோகத்தை செய்வதற்கும் அனுமதியளித்து அருள் புரியுங்கள். மந்திரம் ஸ்ரீ ஆதி பூமி தேவி சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதி பூமி தேவி சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமः. சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம். மெதுவாக நமது கவனத்தை இடாநாடிக்கு கொண்டு வருவோம். தாயே, தாங்கள் ஸ்ரீ மகா காளி ஸ்ரீ பைரவராவீர். எங்களின் இடாநாடியில் வீற்றிருக்கும் தாங்கள் தயவு செய்து எங்களின் இடாநாடியை தூய்மைப்படுத்துங்கள். பிரபஞ்சத்தின் மொத்த ஆனந்தத்திற்கும் காரணமானவராக விளங்கும் தாங்கள் எங்களுக்குள் இருக்கின்ற தூய்மையற்ற கவனத்தையும் தூய்மையற்ற ஆசைகளையும் அகற்றுபவராவீர். எங்களுக்குள் இருக்கின்ற
தீய எண்ணங்களை அழிப்பவரும் தாங்களாவீர். எங்களுக்குள் இருக்கின்ற கடந்த காலத்தின் தேவையற்ற எண்ணங்களை அகற்றுபவரும் தாங்களாவீர். தாயே, எங்களுக்குள் தூய்மையையும் தங்களின் தூய விருப்பத்தையும் நிலை நிறுத்துபவர் தாங்களாவீர். கவனம் மெதுவாக நம்மளுடைய இடது மூலாதார சக்கரம். தாயே, தாங்களே ஸ்ரீ நிர்மல் கணேசராவீர். எங்களுக்குள் இருக்கின்ற அனைத்து விதமான மாயைகளை அகற்றுபவராவீர். எங்களுக்குள் தூய்மையான ஞானத்தையும் நல்லொழுக்கங்களையும் நிலை நிறுத்துபவர் தாங்களாவீர். எங்களை கள்ளம் கபடமற்ற குணத்துடன் நிலை நிறுத்துபவரும் தாங்களாவீர். யோகாவின் தெய்வமான தாங்கள் தங்களை வணங்குபவர்களை தங்களின் தூய அன்பினால் தூய்மைப்படுத்துகிறீர்கள். பக்தியை எங்களுள் நிலை நிறுத்துகிறீர்கள். தாயே, தயவு செய்து எங்களை தங்களின் தூய அன்பும் தூய ஆசையும் தூய கவனத்தையும் நிலைநிறுத்தி எங்களை வழிநடத்துங்கள் அம்மா. மந்திரம் ஸ்ரீ நிர்மல் கணேஷா சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ நிர்மல் கணேஷா சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமஹ. கவனத்தை நாம் இடநாடியிலும் இடது மூலாதார சக்கரத்திலும் வைத்து ஸ்ரீ கணேஷ அதர்வ சேஷம் கூறுவோம். ॐ नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो नीलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः
त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वम् इन्द्रस्त्वम् अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवस्वरों गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादिं तदनन्तरम् अनुस्वारपरतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण ऋद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरूपम् अकारो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्चान्त्यरूपं बिन्दुरुत्तररूपं नादस्सन्धानं संहिता सन्धिः सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः निच्छ्रिद्गायत्री छन्दः गणपतिर्देवता ॐ गं गणपतये नमः। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात्। एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमङ्कुशधारिणं रदञ्च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणमच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृते पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः। नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये नमस्तेऽस्तु लम्बोदरायैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः। साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। மெதுவாக நமது கவனத்தை பிங்களா நாடிக்கு கொண்டு வருவோம். தாயி, தாங்களே ஸ்ரீ மகா சரஸ்வதி ஸ்ரீ ஹனுமராவீர். தயவு செய்து எங்களின் பிங்களா நாடியை தூய்மைப்படுத்துங்கள். தாயி, அனைத்தையும் செய்பவர் தாங்களே. அதனை ஆனந்தத்தோடு அனுபவிப்பவரும் தாங்களாவீர். நாங்கள் எதுவும் செய்யவில்லை அம்மா. முழு பிரபஞ்சத்திற்கும் அறிவொளி ஊட்டுபவரான தாங்கள் எங்களுக்குள் தூய அறிவை நிலைநிறுத்தி எங்களின் ஆத்மாவை எங்களுக்கு உணர வைக்கிறீர்கள். தீய நோக்கங்களிலிருந்து எங்களை மீட்டெடுப்பவரான தாங்கள் எங்களுக்குள் எங்களின் செயல்களின் பகுத்தறிவு திறனை தருகிறீர்கள். அதன் மூலமாக எங்களுள் நேர்மையையும் தர்மத்தையும் நிலைநிறுத்துகிறீர்கள். எங்களுக்குள் தூய அறிவின் உயர்ந்த நிலையையும் நல்லொழுக்கத்தின் நிலையையும் தருபவர் தாங்களாவீர். எங்களுக்குள் விவேகத்தை நிலைநிறுத்துபவரும் தாங்களாவீர். கவனம் மெதுவாக நமது வலது மூலாதார சக்கரம், நமது இடது கையை பூமி தாயின் மீது வைத்துக் கொள்வோம். வலது கை அன்னையை நோக்கி வைத்தவாறு கவனம் மட்டும் நம்மளுடைய வலது மூலாதார சக்கரம். தாயே,
தாங்களே ஸ்ரீ கார்த்திகேயராவீர். எங்களுக்குள் இருக்கின்ற காம, கோப, குரோத, லோப, மோக, மத, மாத்சரிய போன்ற அசுர குணங்களை எங்களுக்குள் இருந்து அகற்றுபவர் தாங்களாவீர். எங்களுக்குள் விவேகத்தையும் ஸ்ரீ கணேசரின் ஞானத்தையும் பணிவையும் நிலைநிறுத்துபவர் தாங்களாவீர். தாயே, எங்களுக்குள் ஸ்ரீ கணேச தத்துவத்தையும் ஸ்ரீ கார்த்திகேயரின் தத்துவத்தையும் நிலைநிறுத்தி எங்களின் விருப்பங்களை தூய்மைப்படுத்துபவர் தாங்களாவீர். எங்களுக்குள் இருக்கின்ற அகங்காரத்தை அகற்றிவிட்டு இறைவனின் சாராம்சத்தை எங்களுள் நிலைநிறுத்துபவர் தாங்களாவீர். பாகுபாடு அறியும் திறனை தந்து எங்களுக்குள் இடது மற்றும் வலது நாடிகளின் சமநிலைகளை புரிய வைப்பவர் தாங்களாவீர். தாயே, தங்களை பக்தியுடன் வணங்கும் பொழுது எங்களுக்குள் இருக்கின்ற மனித குணங்களின் அசுர குணங்கள் அனைத்தும் அகற்றப்பட்டு தூய ஆத்மாவாக நாங்கள் பிரதிபலிக்கின்றோம். எங்களுக்கு இதே நிலையை தந்தருளுங்கள் அம்மா. மந்திரம் ஸ்ரீ கார்த்திகேய சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கார்த்திகேய சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமக. கவனத்தை நாம் இதே நிலையில் வைத்திருந்து ஸ்ரீ கார்த்திகேய அஷ்டகத்தை கூறி தியானத்தில் இருப்போம். हे स्वामीनाथ करुणाकर दीनबन्धो श्री पार्वतीश मुख पंकज पद्मबन्धो श्रीशादिदेव गणपूजित पादपद्म वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम् देवादिदेवनुत देवगणाधिनाथ देवेन्द्रवन्द्य मृदुपङ्कज मञ्जुपाद देवर्षि नारद मुनीन्द्र सुगीतकीर्ते वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम् नित्यान्नदाननिरताखिलरोगहारिन् तस्मात् प्रदानपरिपूरितभक्तकाम श्रुत्यागमप्रणववाच्य निजस्वरूप वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम् क्रौञ्चासुरेन्द्रपरिखण्डनशक्तिशूल पाशादिशस्त्रपरिमण्डितदिव्यपाणे श्रीकुण्डलीशधृततुण्डशिखीन्द्रवाह वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम् देवादिदेवरथमण्डलमध्यवेद्य देवेन्द्रपीठनगरं दृढचापहस्तम् शूरं निहत्य सुरकोटिभिरीड्यमान वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम्
हारादिरत्नमणियुक्तकिरीटहार केयूरकुण्डललसत्कवचाभिराम हे वीरतारकजयामरवृन्दवन्द्य वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम् पञ्चाक्षरादिमनुमन्त्रितगाङ्गतो यैः पञ्चामृतैः प्रमुदितेन्द्रमुखैर्मुनीन्द्रैः पट्टाभिषिक्तहरियुक्तपरासनाथ वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम् श्रीकार्तिकेय करुणामृतपूर्णदृष्ट्या कामादिरोगकलुषीकृतदुष्टचित्तम् भक्त्वा तु मामवकलाधरकान्तिकान्त्या वल्लीशनाथ मम देहि करावलम्बम् फलश्रुतिः सुब्रह्मण्याष्टकं पुण्यं ये पठन्ति द्विजोत्तमाः ते सर्वे मुक्तिमायान्ति सुब्रह्मण्यप्रसादतः सुब्रह्मण्याष्टकमिदं प्रातरुत्थाय यः पठेत् कोटिजन्मकृतं पापं तत्क्षणादेव नश्यति साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। மெதுவாக நமது கவனத்தை மைய நாடியான சுழுமுனை நாடிக்கு கொண்டு வருவோம். தாய் ஸ்ரீ மகாலட்சுமியாகவும் ஸ்ரீ மகாவிஷ்ணுவாகவும் எங்களின் மைய நாடியில் வீற்றிருக்கும் தங்களை நாங்கள் பணிவுடன் வணங்குகிறோம் அம்மா. தயவு செய்து எங்களுக்குள் இருக்கின்ற சமநிலையற்ற தன்மைகளை அகற்றிவிடுங்கள் அம்மா. பரிணாமத்தின் சக்தியை அளிப்பவரான தாங்கள் எங்களுக்கு ஆத்ம விழிப்புணர்வை இந்த மனித பிறவியில் தந்திருக்கிறீர்கள். வியாபினியாக எங்கும் நிறைந்திருப்பவரான தாங்கள் எங்களின் தியானத்தின் சக்தியாவீர், எங்களின் செயல்களின் சக்தியாவீர். தாயே, அளவிட முடியாதவரான தாங்கள் எங்களுக்குள் இருக்கின்ற மாயைகளை அகற்றுபவராவீர். எங்களுக்குள் நிலையான மற்றும் ஆழமான ஆன்மீக வளர்ச்சிக்கான வழியை காட்டுபவர் தாங்களாவீர். தயவு செய்து எங்களை எப்பொழுதும் சமநிலையில் வைத்திருங்கள் அம்மா. கவனம் மெதுவாக நம்மளுடைய நடு மூலாதார சக்கரம். தாயே, ஸ்ரீ கணேச சொரூபமாக அமர்ந்திருக்கும் தாங்கள் எங்களை பிரம்மானந்தத்தின் ஆனந்தத்தை உணர வைத்திருங்கள் அம்மா. பிரபஞ்சத்தின் பிரம்மானந்தத்தை நிலைநிறுத்துபவரான தாங்கள் எங்களுக்குள் பிரம்மத்தின் ஆனந்தத்தையும் அதன் ஞானத்தையும் அளிக்கிறீர்கள். அனைத்து சகஜ யோகிகளின்
தங்களை கவனத்தில் வைத்திருக்கும் தாங்கள் யோகாவின் தெய்வீக நிலையை எங்களுக்கு வழங்குகிறீர்கள். எங்களுக்குள் இருக்கின்ற அனைத்து விதமான பயத்தையும் மாயைகளையும் எதிர்மறைகளையும் அகற்றுபவரான தாங்கள் தெய்வீக ஞானத்தின் மூலமாக எங்களுக்குள் தூய்மையையும் மங்களகரத்தையும் விவேகத்தையும் நிலைநிறுத்துகிறீர்கள் அம்மா. தாயே, தங்கள் அருளால் நாங்கள் எங்களின் மூலாதார சக்கரம் முழுமைக்கும் தூய்மையை உணர்ந்து தங்களின் அன்பை தாங்கள் அளிக்கின்ற அந்த தெய்வீக குளிர்ந்த நுண் அதிர்வுகள் மூலமாக உணரக்கூடிய அறிவை தந்து அதன் நுட்பத்தை புரிய வைத்து எங்களை எப்பொழுதும் ஸ்ரீ கணேசரை போன்று தங்கள் குழந்தையாக பாவிக்கிறீர்கள். எங்களின் நன்றிகளை தங்களுக்கு சமர்ப்பிக்கிறோம் அம்மா. தங்கள் அருளால் நாங்கள் கள்ளம் கபடமற்ற குணத்துடன் இருக்கின்றோம். ஸ்ரீ கணேசரின் தத்துவத்தை உணர்ந்தவர்களாக இருக்கின்றோம். மாறாத நிலையில் நாங்கள் எப்பொழுதும் ஸ்ரீ கணேச தத்துவத்தை மட்டுமே கொண்டு எங்களின் அனைத்து வாழ்க்கை செயல்களை பயணத்தை கொண்டு செல்லக்கூடியவர்களாக இருக்க எங்களை வலுப்படுத்துங்கள் அம்மா. மந்திரம். ஸ்ரீ கணேஷா கௌரி குண்டலினி மாதா சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ கணேஷா கௌரி குண்டலினி மாதா சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி ஸ்ரீ நிர்மலா தேவை நமோ நமக. நாம் அனைவரும் நமது கவனத்தை நடு மூலாதாரத்திலும் மைய நாடியிலும் வைத்து ஸ்ரீ கணேஷ அதர்வசேஷம் கூறி தியானத்தில் இருப்போம். श्री गणेश अथर्व शीर्षम्। ओम नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं
त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमिष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो नीलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वम् इन्द्रस्त्वम् अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवस्वरों गणादिं पूर्वमुच्चार्य वर्णादिं तदनन्तरम् अनुस्वारपरतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण ऋद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारपूर्वरूपम् अकारो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्चान्त्यरूपं बिन्दुरुत्तररूपं नादसन्धानं संहिता सन्धिः सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः निच्छृद्गायत्री छन्दः गणपतिर्देवता ॐ गं गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमङ्कुशधारिणं रदञ्च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणमच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृते पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये नमस्तेऽस्तु लम्बोदरायैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः। மெதுவாக நமது கவனத்தை சகஸ்ராராவிற்கு கொண்டு வருவோம். சகஸ்ராராவிலிருந்து சற்று மேலே நமது கவனத்தை கொண்டு செல்லுவோம். தாயே, எங்களை எண்ணங்களற்ற விழிப்புணர்வு நிலையிலிருந்து சந்தேகமற்ற விழிப்புணர்வு நிலையில் தயவு செய்து நிலைநிறுத்துங்கள் அம்மா. தங்கள் அருளால் நாங்கள் அமைதியை முழுமையாக உணர்கிறோம். அதை எங்களின் தியானத்தினுள் நாங்கள் நிலைநிறுத்தி ஆழமான தியானத்தினுள் நிலைத்திருக்க தாங்களே எங்களை ஆசிர்வதிக்க வேண்டும் அம்மா. மந்திரம் ஸ்ரீ சச்சிதானந்த ரூபிணி சாக்ஷாத். ஓம் த்வமேவ சாக்ஷாத் ஸ்ரீ சச்சிதானந்த ரூபிணி சாக்ஷாத் ஸ்ரீ ஆதிசக்தி மாதாஜி
श्री निर्मला देवै நமோ நமः. சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம். ஜெய் ஸ்ரீ மாதாஜி. நமது இதே தியான நிலையில் அன்னையின் சொற்பொழிவை கேட்டு தியான நிலையிலேயே தொடர்ந்து இருப்போம். I had a special purpose in coming to Ganpati Pule. Apart from that, it was a very beautiful place and very relaxing for all of you. The reason is, I found this place had vibrations which will clear you out very easily, first of all. But you have to desire it, really, ardently. You should have that desire, otherwise the Kundalini may not rise. That is very important point. That you have to desire your ascent, nothing else. It's not a place you have come for holiday or just for some sort of a relaxation or for some enjoyment or sleeping or anything. But you have come here for a penance, for a tapasya. To clear out yourself completely. This is a place of Sri Ganesha's temple, which is not very much frequented by people and is still very, very pure. And I thought the Ganesh principle will be awakened in you, which is the source of everything. Sri Ganesha's principle, as you know, in a very large way or expansive way, we call it the innocence. But we do not know the intricacies and the details to which it can go or work it out. Sri Ganesha's innocence has a tremendous power to purify people, to make you holy, to make you auspicious. A person who has got Sri Ganesha's principle awakened is auspicious in his presence. Such a person, whenever he moves, things move in a direction that the coefficients works out. It becomes absolutely auspicious. Auspiciousness which cannot be achieved without Sri Ganesha's help. Now this auspiciousness, now we Sahaja-yogis believe into. That there is something like auspiciousness by which everything works out smoothly, everything we feel is done by God's power,
that we are all the time wanted by nature, loved by surroundings and the atmosphere. But this understanding can only come if you have that pure desire within you that you have to ascend. You have come here to ascend, not to enjoy yourself or a place of resort or something like that. This principle is very much awakened, as you see, in the local people here. And how Spartan they are, how hardworking. They have been awake for days together and nights together, but still they are very, very relaxed and they do not need any help. Just in that enthusiasm they are working. So the second blessing of Ganesha is that he is playful. He is prasanna. He is always a pleasing personality. He dances, he pleases you, he has ways and methods of pleasing you. And in the same way, a person who has that awakened Ganesha within him is all the time a very pleasing personality. Not a drowned out faces, not a face that repels you, the face that makes you feel unhappy, but is a personality that makes you very easy, very understandable, likable, that sort of a personality you develop. But so far as the life has been abroad, I have seen that the situation has been very different. And the aggressiveness and the quarrelsomeness, we can say, the hurting capacity is so overdeveloped that you have to somehow or other succumb completely to the auspiciousness of Sri Ganesha. Because all the instruments that were to be used for spreading Sahaja Yoga or for spreading the love of God, for spreading auspiciousness of God, working out His designs and plans and adjusting yourself to the laws of God's desires, it was very important that we should have had our instruments done in such a way that they were absolutely useful. On the contrary, we have misused them, spoiled them, and have completely made them unholy. So that's another point. We have to look at ourselves here. What have we been doing to ourselves? What is the need for us to make ourselves unholy? And why should we be unholy? When Sri Ganesha is there, we can make ourselves very holy, auspicious. Now, no use believing that we are perfect. Those who believe like that cannot ascend. Everybody must know there are lots of imperfections, and these imperfections in me that should be conquered with and to be found out. Only in the light of Sri Ganesha's innocence you can see. A little child can show you how we are stupid and foolish and how we behave. So many times you must have seen children come out of with such utterances that the elders are put to shame. So the childlike temperament can be developed if we awaken Sri Ganesha's principle within ourselves, which is a very, very powerful, deity, very powerful deity. Because a child, supposing one child is lost, say a child runs away, or if a child is hanging somewhere on a tree, the whole community will rush to take out the child. The concern will be there. Even in the Western countries, I have seen if one little girl is tortured, everybody is worried about the child. Everybody opposes that. Maybe there are some horrible people, no doubt. Maybe there are more than there are here. But one gets concerned. So child itself is a very sort of a source of getting all the protection from everywhere. Because the child is growing. The child is growing. Everybody wants to help the child. So in the same way, when this Ganesha principle
is developed into you. You realize that you have to grow. You are still growing. A little child learns so many words in such a short time that we cannot learn afterwards when we are grown up. Say after 60, if you have to learn even 3 sentences, is impossible. So the child is growing, and his curiosity and his capacity to know more things is also very much sharp, and he starts learning more. He doesn't think he knows everything. The ones who think like that are not yet born properly. I don't know anything. I have to know this. I have to know that. I have to know that. I don't know anything so far. And the children do it so easily. You must have seen. A little bit you do this way or that way. They immediately follow. So what you have to do is to know that you are still in a child stage. You are growing. We have to humble down, and we have to know a lot. And from wherever we have to know, we have to know. The arrogance, the idea that we know a lot itself is very, very dangerous for the growth. Very dangerous. And that is what one has to give up, and should know that we do not know anything, but we have to know. Many people who come to Sahaja Yoga settle down as we are Sahaja Yogis, but don't know a word about Sahaja Yoga. So many of them, especially the ladies, I am surprised. They know very little about Sahaja Yoga. It's rather surprising. Now in Sahaja Yoga, there's nothing like women and men. Everybody has equal rights. It's not the job of women just to sing songs. No, it's not. They have to know each and everything about Sahaja Yoga. They have to know what are the diseases, how they are cured, what are the mental problems, how are these chakras are made. Everything they have to know, the medicine, they have to know the psychology, they have to know the divine powers. Everything they have to know how it works out. And that ignorance will never be forgiven, because you are the ones who have to talk about it to us. The third thing is, a child is never a silly person, never silly. He never does something in a silly way. While you see many people who are brought up in a very strict way become suddenly very silly at an old age. Very silly. This phenomena I see much more in the West. Suddenly they become trying to be very youngish type, and just they'll clap like this and start behaving in a very funny manner. I used to wonder what's wrong with them. Why are they behaving like this, you see? But it is, I think, they're bottled up. And then suddenly they try to behave, but they are not. A child is never a silly person. On the contrary, if somebody is silly, they say, he's a clown. They come and tell me, he's a clown, He's not all right. Or he's a buffoon. Whatever words they know, they'll express. They don't like. They start wondering, what's the matter with this person? So all these things come to us because we have no idea that we have to grow in a steady understanding, awareness. Not in how you express yourself in Sahaja Yoga, how you do things in Sahaja Yoga. It is how you are aware of it inside. In the same way, emotionally, when I see something, I don't think people understand what I mean. Now I said that you put on bindis. Again, I find you are just the same. At least here you should. This is Ganesha's mark. They would not put it. So many times I've said, how much the time does it take to put it on? Now, this is a very common things that are going on. Now, another thing is that, you see, a child doesn't want to be disheveled at all. Today one child had gone for a bath and he was coming back. His father wanted him to see me. He said, no, my clothes are not all right. My hair are all disheveled. How can I see mother? So he went back, he put some oil on his hair, properly dressed up smartly. When we were young, we always knew all the Western people were very smartly dressed, properly groomed. They would never come with disheveled hairs. But he said, no, my hair are disheveled. How can I go and see mother? So we have to give up these funny ideas of fashions and all that, because this will all go away. You lose your hair, you'll all become bald-headed to look very funny. There's no wisdom in it. But a child has a wisdom. He wouldn't come. He dressed up himself properly, then he came and stood before me. And this is what we have to understand, that
Our appearances are the expression of our inner being. We have to do certain things because we do not know how to accept things, how to do things like a child does. A child, if you tell him anything, he obeys and he listens. Otherwise, the child is not a normal child. In India, if there's a child who doesn't obey, they just thrash him nicely, put him in the room for 3 days, make him starve, put him right. Nothing doing. That doesn't mean that people are harsh here with children. Nobody kills children or anything. But you have to be very, very careful with your children. You shouldn't allow them to be lousy, to be untidy, to be languid, like lotus eaters, you see, or like people who have no smartness about them. They are all such yogis, and you have to be like that, in that way. A child's another attribute is that he hits always the principle of everything. Always the principle. A child sees to the principle of everything. And the questions they ask sometimes is so remarkably collective that I'm surprised how they go to that point. They never waste time in frivolous things. Never. Never waste time in frivolous things, talking of frivolous things, nothing of the kind. I haven't seen children talking about their clothes or about the seats they have got or the houses, nothing of the kind. They are busy doing some construction, very busy, you see. You ask them, what are you doing? See, we are trying to tie up the whole of the airport or the whole of Bombay. Like that they will tell you. They are very busy people. If you see realized souls who are children, they are always worried about the collective. And that's what should be your situation, that you should be all the time worried about the collective as a child is. That how I will help the collective. But not worried about yourself. What is my personality? Am I that impressive? If I go to people, will they believe that I'm something, a realized soul? Or I'm like other women or other men who are going to the hairdressers and having all kinds of hairdressing up and wearing all kinds of funny dresses to impress others? Am I looking like a saint? Am I behaving like a saint? These things should come to you very easily. If you tell a child you are a Sahajogi, they say so. I am a Sahajogi. I can't do that. All the nonsense starts after they develop their ego. And then they start behaving in a funny way. And it develops much more in the West earlier. But here it takes time. And the children are just accepting whatever God gives them. To them, alertness is so natural. If there's an aeroplane is going, they'll say, bye-bye aeroplane. Then there are ships are going, bye-bye. To the sea, they'll say, all right, sea will come and see you tomorrow, you see. Everything is within their mind. To them, everything is there. They'll come, you ask them, how did you like it? Oh, we like the grass very much. It was nice and everything they will tell you, the details about everything. So alert. And then they'll say, oh, why didn't you do this? You could have put some flowers here. You could have done some flowers. Would have looked nice for the hut or something, a suggestion they will give. Very particular on cleanliness, anything. And in childhood, children get up very early. All the children in childhood get up very early. It's a nuisance for mothers, but they get up very early. And that's how I also get up very early. To getting up early is a childlike behavior. Because the birds are singing, the sun is rising, such beauty in the sky. And why am I sleeping? They'll wake up the whole house. But people don't like it, you see. Sometimes they beat. Not in India. In India, people try to get up early in the morning. It's regarded something very dharmic and good. Even if you sleep late, we'll get up early in the morning. That's one thing. Then you can sleep in the daytime. But nobody sleeps over this thing like 9 o'clock, 10 o'clock. Nobody sleeps like that. I mean, I have a problem. I don't know what to do with myself. You can sleep in the daytime for a while if you want to overcome the night's sleep. And you can be quite fresh. You can be quite all right in the evening if you sleep for a while. But a child doesn't think too much. He doesn't plan too much. You see, he makes fun out of everything. You take them anywhere, say you take them to an airport.
There's nothing to be played about. They'll find out some groove somewhere, they'll jump on that, they'll get height there, play there. They can make play out of any gross stuff that we think is useless, they'll make out of it. They're very constructive and playful. And that is what we have to be. Make play out of your life. Everything is meeting people, talking to them. It should come naturally, not artificially. Also, some people, I have seen a habit of putting up an expression all the time, like a smile or a frown or this thing. Children are never like that. Their muscles are so supple. They react all the time. Sometimes when they are happy, when they are unhappy, everything, you see, the muscles are all the time are acting like that. Nobody is tense. That's why we have problems with our faces, you see, because we keep them in one style, you see. And these days, the more miserable you are regarded as more handsome. That's finished. Or else some people just go on smiling all the time like this. It's very bad. Or all the time absolutely feeling unhappy. You should allow the action of our emotions to be expressed on your face. I'm told that it is said that there should be no emotions shown on your faces. I mean, I can't understand. What is the use of such a personality who doesn't know or show any emotions? When you're not a stone, are you? So all these foolish, stupid ideas which are given to us should be given up. And we should smile, we should laugh, natural. We should talk to people in a natural way. And a child is extremely dignified. Sri Ganesha dances with his dignity. He doesn't do frivolous, nonsensical things. In his rise and in his fall and in his movements and steps is nothing but his weight. So something cheapish he doesn't do. In the same way, there should be dignity throughout. Dignified behavior should be within us. Now you have to judge yourself how far you have become Sri Ganesha within yourself. Are you innocent? You think of cheating others, spoiling others. Like my television, I was amazed. I mean, I can never think of spoiling a television and this and that. These ideas, from where do they come into your heads? Why should we? I've never done it all my life, something like that. You know that I've always paid every duty, everything. Why should we do such a nonsensical to spoil the television and spoil it, make it look cheaper? This why for what? How much are you going to save out of it? But all these ideas come into your heads. I just don't know from where. Why cheat? We are Sahajogis. We cannot cheat anyone. Or you can tell the customs, this is the situation is. If you allow, we'll go, otherwise we'll stay. There's a negative attitude. Never comes to children. They're so plain and simple. Once we had gone, I must tell you how children are so simple. Once we had gone to inside a port, and my nephew gave me 2 tins of cheese, you see. And we were bringing it out. So my daughter, this was a very small girl. So when we were coming, he asked, do you have anything? I said, we have some 2 tins of cheese. Yes, yes, and we are going to eat it also. See, we have opened one and we are eating. The custom fellow was so impressed by her innocence. He says, for your eating? Yes, yes, for our eating we have taken it. Is it all right? He said, it's all right. You see, the simplicity and innocence is itself is a certificate for you. Not these cunning methods. What is there? I mean, precisely on the phone, I tell them, oh, Baba, for heaven's sake, I'll pay every duty. You don't have to do anything. Just put this thing there. Tell that it is mine. You don't have to do anything. Declare it, this, that. Why? Where is our mind going? It's all right. How much are we going to lose in there? How much have we gained so far, money? What do we have? Saving money here, saving money there. Children don't do like that. No, they don't. Like my grandson, he was saying, why do you stay in this wretched place, very bad vibrations in London? I said, you see, your grandfather has to stay here
for earning money. He said, money? Why do you need so much money? Why do you need money? Why don't you come to India? I said, you need money. So when my husband came back, he took out a 2p. He said, you want money? Have it. Now put it on your head. Why do you want to have money? And my husband didn't know where to go. You want money? All right, have it. Put it on your head. He was a little boy, you see. But interest in money starts later. As soon as there's money, we start looking at it when we grow up. Otherwise, we don't. All these funny interests start growing later on. What is for Ganesha? Money is the dust of his feet. What for him? Gold. What for him? Anything. Whether he wears a crown of gold or he doesn't wear anything makes no difference. He's there. His head is just the same. Out of respect, out of adoration, people might give him gold or anything just to feel satisfied. It's all right for him. What does it matter? And any child who is a real child will not accept anything from anybody else. Nothing. But if he takes, he will think, well, how should I return it back? Always. I know my own grandchildren have done it. You see, if you give them something, they'll make a heart, put inside that, write it down nicely. And when I come out of my bathroom, they'll give me that heart, you see, that thank you very much for this and that. But when we grow up, we even forget to thank people. We take everything for granted. We don't have that. We just think we have to judge everyone all the time. That's not good. This is not good. Could have been better. We never think this is given to us. Be thankful. Count your blessings. But for children, it's not so. If you give them a small thing, they'll keep it. This is given to me by my grandmother. I've seen this in my own grandchildren. The eldest one, when she was small, I gave her a little sari, a very small one, just for her to wear. So when I went there, she said, you see, Nani, I must tell you one thing serious is happening. I said, what? You see, the sari you gave me, I've kept it very carefully, but my mother is trying to be funny. I said, what happened? You know, she didn't give it to anyone, but she showed it to some people she should not have shown it. Very seriously. They're so sweet. And so beautiful, but they say things like once I had given her a Wendy house, and in Wendy house she made it nicely. She called her mother, I made a very nice house for you, come along. So my daughter is rather tall, you see. She found it difficult. She went inside the Wendy house and sat there. And she says, so what have you got for me to eat? She said, Mummy, when you go to somebody's house, you don't say such a thing. And she laughed. And she laughed so much that she broke all her Wendy house. So she came out and she told me, Grandma, you have not given any good training to your daughters. First of all, she comes to my house, asks funny questions, and then she breaks my house. Do you do like this to anyone else? How innocent and simple that. Few things, like that there are so many things I can tell you. I've seen the way they talk and say things and all that. So simple. And so good, and so collective, and so beautiful. In the same way we have to be. Another thing, a child doesn't have any fear. Child doesn't have any fear. Ganesha has no fear at all. In the same way you should have no fear at all, no fear. As long as your mother is with you, why should you have any fear? Fear of this, fear of that, I'm frightened, I can't do this, I can't do that. That children never do. They'll try everything if you tell them. You should have no fear. I don't know what fear is. In the same way, you should have no fear. No fear of anything. Nothing is going to go wrong with you. But don't do wrong things. If you do wrong things, it will repel. It will work out on you. But don't do wrong things. Be straightforward. And nothing can harm you. Nothing can harm you. You have had so many experiences of this, how everywhere laid down for you, everybody is looking after you. There are so many deities who are working out things for you. But you have to be extremely careful that you do not develop this fear business. Because fear takes you to the left side, and once you go to the left side, you know the problems of the left side is, first of all, you go against Ganesha. Ganesha is standing at the base of the left.
साक्षा श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी நமோ நமः. நாம் அனைவரும் அன்னையின் உரை மனதில் கொண்டு சில நிமிடம் தியானத்தில் இருப்போம். தாயே, எங்களுக்கான இன்றைய இந்த காலை நேர கூட்டு தியானத்தை தந்தமைக்கும் தங்களின் அன்பும் ஆசிர்வாதத்தையும் முழுமையாக எங்களுக்கு அளித்தமைக்கும் எங்களின் கோடான கோடி நன்றிகளை தங்களுடைய பொற்பாதத்தில் பணிவோடு சமர்ப்பிக்கிறோம். தாயி, இன்றைய தியானத்தில் நாங்கள் ஏதேனும் தெரியாமல் தவறுகள் செய்திருந்தால் தயவு செய்து எங்களை மன்னித்து விடுங்கள். ஜெய் ஸ்ரீ மாதாஜி. நாம் அனைவரும் அன்னைக்கு நன்றி கூறி வணங்கி குண்டலினி எழுப்பி கூட்டாக பந்தனிட்டு கொள்ளலாம்.